إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран. Вай элира Али Ӏимран, и хӀун ду? Али боху, доьзал боху ду. Иштта Али кхин цхьа маьӀна долу, цуьнан тӀехӀиттинарш. Аьлча, масала, хьан цхьа хӀума ду, хьуна тӀехӀиттина болу нах Али хьенехи эр ду. Хьан цӀе а яьккхина, цунна тӀехӀиттинарш Али хьенехи. Али Ӏимран, цу чу, Ӏалайхиссалам, ша и дукхахболчара пайхамар вац аьлла, иза чӀогӀа дика стаг хилла. Иза цунна чу бохуш берш, цунна доьзале чу бохуш берш, уьш ша, иза Марьям ю, Ӏалайхиссалам, дуьххьара, шолгӀа Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам, цуьнан ненан да. Ӏимран Ӏийса пайхамаран, Ӏалайхиссалам, ненан да ву. КхидӀа Закари пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, Яхьъя пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, цу чу. Уьш ша Али Ӏимран бу, иштта кхидӀа цу динехьа тӀехӀиттинарш царна. Уьш ша берриг Али Ӏимран бу. Дала хӀокху суратан цӀе Али Ӏимран аьлла тиллина, хӀунда аьлча, кху сурат чохьа уьш ша берриге буьйцу. Ӏийса вуьйцу, Закари вуьйцу, Марьям юьйцу, Яхьъя вуьйцу, Ӏалайхимуссалату вассалам. Цундела Али Ӏимран аьлла кхунах. Ӏимранан доьзал. Дала мукъ лахь, вай я жима тӀекхочур ду царах лаьцна дийцарш. Дала кхидӀа боху 18-гӀа аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو. АллахӀа боху, ша тешалла до. АллахӀа ша тешалла до. أنه, баккъалла а, кхин ца хилар, لا إله إلا هو, ша бен кхин Дела. أي شيء أكبر شهادة. Уггар доккха хӀума хӀун ду ша тешалла дар? Уггар доккха шен тешалла, قل أي شيء أكبر شهادة قل الله. Уггар доккха тешалла муьлхарг ду хьо пайхамар хилар? Уггар доккха тешалла муьлхарг ду Къуръан АллахӀан дош хилар, нийсо хилар, нур хилар, нийса неӀ хилар, шена чохь дуьйцуш дерг бакъдерг хилар? Уггар доккха тешалла муьлхарг ду? قل الله, АллахӀ ву. Цуьнан тешалла ду уггар доккханиг. شهيد بيني وبينكم. АллахӀ и ву тешалла, тешалла. Хьайний, царний юкъахь аьлла. Аьлчи, вайний, элчанний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъахь волу тешалла, и элча бакъ ма ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан АллахӀан дош ма ду аьлла. Иза АллахӀ ву. Шел доккха тешалла, шел бакъ тешалла цхьаллиг цхьаьна да а доцуш. Цундела Дала боху: شهد الله, АллахӀа ша тешалла дина. Нагахь санна АллахӀа тешалла деш делахь, иза бакъ ду, бакъ хиллачул тӀаьхьа бакъ ду, цхьаллиг цхьа шеко шена чохь хила йиш йоцуш. Дала ша тешалла деш ду. أنه لا إله إلا هو, ша бен кхин Дела ца хилар. Хьакъ волу шена Ӏибадат дан, хьакъ волу шега деха, хьакъ волу шен хьукам долуш, хьакъ волу шена тӀетовжа, шех кхера. Ша бен кхин Дела ца хилар АллахӀа тешалла деш ду. Цу тӀехь даккха шеко яц, цо гойту, ахь хӀума хьийзадо йиш йолуш ца хилар. Ахь хӀума, цхьа хьайна агӀор хьайн кхетаме дӀадерзо, дӀакхехьа йиш йолуш ца хилар. Ша долу хӀума АллахӀа тешалла динехь, ша бен кхин Дела ца хилар, цо гойту АллахӀа тешалла деш хилар, шен бен кхин хьукам ца хилар, шега бен деха, тӀетовжа, кхера йиш ца хилар цхьаллиг цхьаьна. КхидӀа болу Дела вай шаьш бу бохуш берш, я наха бу аьлларш, уьш ша дерриге харц хилар, бакъ ца хилар, тӀагӀут хилар. Эцу кепара цу аято гойту: شهد الله أنه لا إله إلا هو, АллахӀа тешалла до, шен бен кхин хьукам ца хилар, лело йиш йолуш, хьакъ долуш. Шен шариӀатте бен. والملائكة, иштта маликаша а тешалла до. Маликаш кхузехьа Дала далийна бу Ӏеламчу наха церан сий деш. ХӀунда аьлча АллахӀа бакъдерг аьлча, цхьаллиг цхьаьна тешалла леха оьшуш вац. Вай кху дуьнен чохь оьшу, масала, хьо кхеле веана, хьан теш вуй олу хьоьга къедо. Нагахь санна хьан теш вацахь, хьо ийша. Хьуна дуьнен чохь тешалла оьшу шиъ. Амма АллахӀан цхьаллиг цхьа тешалла ца оьшу, ша цхьаъ ву аьлла. Далла цхьаллиг цхьа тешалла ца оьшу, ша бакъ ву аьлла. Дала Ша боху, Ша бакъвала, и тешал тоьуш ду. ХӀунда аьлча АллахӀа аьлларг ша дерриге бакъ ду. Цо аьлларг ду, Цо дац аьлларг дац. Амма хӀетте а Дала маликаша а до тешал боху Дала. Вайна уьш гуш дац хьуна бакъдерг аьлча. Амма хӀетте а Цо хӀун гойту цӀа далахь вай уьш ду аьлла теша дезаш хилар, царах ийман диллина хилар, нагахь санна маликех тешаш вацахь, стаг керста хуьлу, цхьа а шеко йоцуш. КхидӀа цо мел чӀогӀа АллахӀах ийман диллича а, маликех и тешаш вац, и стаг керста хуьлу. Цо дечу диканах бала пайда боцуш. Эццахь шолгӀаниг маликашна сий деш боху Дала. Эцу кепара вай элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедеана долу пайхамаралла а, Къуръан а маликанчухула деана ду, Ӏалайхиссалам. Цундела Дала боху, малики а сий деш. Маликаш тешалла дина АллахӀ бен кхин дела ца хилар. Ва улул Ӏилми, иштта Ӏилма долчара а тешалла дина АллахӀ бен кхин дела ца хилар, шена хьакъ волуш Ӏибадат дан. Ӏелам нах, Ӏилма долуш болу нах, уьш кхузахь а пайхамарш бу аьлла цхьаболчара. Амма гуттар а нийса дерг пайхамарш бу, кхидӀа ша верриг а. Нагахь санна хьо, ва ма везара АллахӀ цхьаъ веш валахь, и бен кхин дела вац хьо бохуш валахь, хьо цу чу вогӀуш ву. Аьлча хьо теш ву АллахӀан, АллахӀ бен кхин дела ца хилар. Нагахь санна ахь алахь, хьайлахь, хьайлахь. Ас, я АллахӀ, тешалла ма до, хьо бен кхин дела ца хилар, хьакъ долуш шена Ӏибадат дан, ахь алахь, хьан и Дала къобал деш ду, эхарт дийнахь Дала эр ду боху, ша хьакъ ву хьуна гечдан. Ахь тешалла дина латтана тӀехь ша бен кхин дела ца хилар, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, аьлла, Дала хьан и тешалла къобал дина, ахь и тешалла дар бахьана долуш, АллахӀа хьуна гечдеш ду. ХӀунда аьлча хьо баккъал доггах тешна, и АллахӀ бен кхин дела ца хилар. Хьайна иза гина вац ша, амма хьуна гуш ду цо кхоьллина долу Ӏалам, хьуна гуш ду цо даийтина долу дин, хьуна гуш ду хьо цо кхоллар. И ша дерриге тешалла ду АллахӀ бен кхин дела ца хилар. ХӀунда аьлча и кхо а хӀума, Къуръан, Ӏалам, хьо хир ма дацара, АллахӀ вацахьара. И хилар ван гойту, и цхьаъ хилар. ТӀаккха ахьа и ша долу хӀума га гой я бух гой ахьа олу, АллахӀ бен кхин дела вац. Хьан и тешалла Дала эхарт дийнахь къобал дой, хьан и тешалла бахьана хьуна гечдеш ду. Хьан массо а чу къинан вуьгуш ву хьо цо ялсамане, я вогӀуьйтуш ву. Ва улул Ӏилми къаиман бил къист, иштта Ӏилма долуш болу нах, гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина бу цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш, бакъонца, нийсонца АллахӀ бен кхин дела ца хилар. Цо кхин хӀун гойту аьлча, хийла Ӏелам нах хуьлу, къийсалуш ша, Делан хьакъ и сацош, хӀара дан ма ду иштта. Масала, хийла нах бу АллахӀе доцуш кхечуьнга кхайкха мега бохуш. АллахӀ воцуш кхечунна тӀетовжа мега бохуш. АллахӀ воцуш кхечуьнга деха мега бохуш, хийла нах бу. АллахӀ воцчун кхечун хьукме ваха мега бохуш, хийла нах бу. Амма хьо пайхамар вац, амма хьоьгахь Ӏилма ду, Дала делла, и мегаш доций хоуьйтуш. «Ва таваккал Ӏалал хьаййи ллази ла ямуту ва саббихь бихьамдихи», боху Дала масала. Ахь тӀебилла болх дийна волчун леш а воцуш волу. Аьлча хьоьгахь далил ду АллахӀна бен кхечунна тӀетовжа мегаш ца хилар. «Ва къала раббукум удӀуни астаджиб лакум», хьан Дала боху хьоьга, шу Дала боху шоьга, шега деха, ша шуна жоп лур ду. «Ва ла тадӀу маӀаллахӀи ахьада», хьан Дала боху кхечанхьа, ахь ма кхойкхийла АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга цхьаьллиг цхьаьнга а. Хьан далилаш ду, ахь и далилаш хьан Дала до, и мега бохучуьнга ца мегаш хилар. АллахӀ воцчуьнга кхечунна тӀетовжар, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга деха мегаш ца хилар ахь дӀагойту. Эцу кепара АллахӀ доцуш кхечу хьукман ваха мегаш ву бохуш волу стеган ахь далил Дала до. «Улаика хумул кафирун, фасикъун, залимун», аьлла, Суратул Маидат чохь. Эцу кепара кхин дуккха далилаш ду. «Юридуна ан ятахьакаму ила тӀагӀути ва къад умиру ан якфуру бихи». Царна лаьа тӀагӀутан кхечу хьукме баха, АллахӀна доцуш долу кхечу хьукме баха, АллахӀна доцург кхин хьукм ша дерриге тӀагӀут ду. Амма царна омра динера и дӀататта аьлла боху Дала. Аьлча ахь и бух балабо эцунна, и мега бохучунна, и мегаш ца хилар. Дан луучо и тӀе а лоцур ду, ца луучо тӀе а лоцур дац. Амма хьо АллахӀна теш хуьлу кху латтана тӀехь, Далла тӀе цӀе кхуллуш болу нахана дуьхьал ваьлла. АллахӀ воцчунна кхечуьнга деха мегаш дац бохучунна ахь, мегаш ду бохучунна ахь мегаш дац олий бух балабо. Деха мегаш бохучунна иштта бух балабо, хьукм мегаш ду бохучунна иштта бух балабо, и мегаш ца хилар, и мегаш ца хилар, важа а мегаш ца хилар. Хьо АллахӀана теш ву кху латтана тӀехь. Нагахь санна Дала магийна доцуш долу хӀума мегаш дац аьлла, Дала магийна долу хӀума мегаш ду аьлла, и дӀадуьйцуш валахь, хьо улул Ӏилми ву. Хьо хӀокху аятан чу ву, Ӏилма деллаш верг чу ву хьо. Хьо хила везаш вац карахь цхьа кехат долуш нано Ӏеламстаг. Хьо АллахӀана теш ву кху тӀехь, кху дуьнен тӀехь, кху латтана тӀехь. АллахӀ воцчунна кхечунга кхайкха ца мега хаьий хьуна, ахьа и дӀа а олу, хьо хӀокху аятан чу ву. И цхьа аят хьуна девзий, кхидӀа долу аяташ хьуна ца довзахь, хьо эцу аятан чу ву. Хьо Делан дош дӀакхайкхош хуьлу, хьо Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхиболу массо а пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан гергара цхьаъ хуьлу хьо. Церан вали хуьлу хьо. Эхарт дийнахь ойхьаза дӀахӀотта йиш йолуш хир ву хьо, пайхамаршна юккъехь. Аса аша диъна долу дин дӀадовзийтира, сайга довзийта луччул дӀадийцира, кхера а ца кхоьруш, валарна а, верна а, нахана ца везарна а, дукха хьолахь Ӏеламнах муха хуьлу, нахана шаьш ца безарна кхоьруш, наха шайна цхьаъ аларна кхоьруш, я наха шайна зедарна кхоьруш. Ма кхера царах, АллахӀах кхера, хӀунда аьлча эхарт дийнахь хьо тӀаккха ойхьаза, пайхамаршна улле дӀахӀоьттина хьалагӀоттур ву. Майра, хьо и ца гарна кхоьруш царна. Амма царна хьо гур ву, хӀунда аьлча цу пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, диъна долу дин дӀадийцинчарах цхьаъ ву хьо. Ла илахӀа илла хӀува, юха а боху Дала. Дуьххьара аят дӀадолалучу хенахь, аннахӀу ла илахӀа илла хӀува боху, ша бен кхин Дела ца хилар, юха а боху Дала, аят чекхдоккхуш, ла илахӀа илла хӀува, баккъалла ва ма вац и АллахӀ бен кхин Дела. Аьлча баккъалла ва ма вац и АллахӀ бен кхин Дела, хьакъ волуш, шега кхайкха, деха, тӀетовш, шен хьукам леладан. Цо хӀун гойту? АллахӀ бен кхайкха, деха, тӀетовжа, хьукам лело йиш ца хилар. Леладар керстанал хилар, ца леладар бусалбанал хилар. И гойту цо. Кхин цхьаллиг цхьа хӀума ца гойту цо. Ал-Ӏазиз ву иза массо а хӀуманна тӀехь ницкъ болуш, шена луург деш, цунга шена луург ца дайта цхьа а воцуш. Цунна зеда цхьа а воцуш. Ал-Хьаким, шена лууш долу хьукмаш, шена лууш долу хӀума кхочушдо цо. Аьлча хьанал до цо шена луург, хьарам до цо шена луург. Цуьнгара барт хатта цхьа а вац. Ахьа хӀара хӀунда дина я хӀунда ца дина, хӀунда хьанал дина я хӀунда хьарам дина аьлла. АллахӀе барт хатта цхьа а вац. Инна ддина Ӏиндаллахьил ислам. ТӀаккха Дала хӀокху аятан чохь хьагойту ма-дарра. Баккъалла а ислам дин шена гергахь и ша цхьа дин хилар. Аьлча баккъалла ша къобалдеш, шена чохь Ӏамал йича мела а хуьлуш, ял а хуьлуш, эцу чохь доцуш, кхечанхьа дина долу дика цхьаллиг цхьаъ къобал доцуш долу дин ислам ду боху Дала. Аьлча хӀара ша долу дуьне хьан карахь хилча, хӀара ша долу дуьне ахьа сагӀина дӀа а делча, я кху дуьнен тӀехь волу ша верриге ахь зенах, зуламах, гӀайгӀанах, баланах, сингаттамах кӀелхьарваьккхича, хьуна цуьнах церг юкъаваллал бала пайда хир ма бац, нагахь санна хьо ислам динехь ца хиллехь, боху цо. Ахь мел дукха диканаш дарах, амма хьо ислам динехь ваций, хила ма веззара. Ахь дина долу диканаш къобал деш дац, боху цу аято. Инна ддина, баккъалла а бакъдолу дин. Шена чу Ӏамал йича ша къобал деш, мела хуьлуш, жоьжахатех кӀелхьарволуш, ялсамани чу воьдуш долу дин, Ӏиндаллахьи, АллахӀан гергахь, ал-ислам, ислам дин ду. КхидӀа долу дин ша дерриге уьш харц ду, бакъ дац, тӀагӀут ду. Хуьлийла и жуьгтийн дин, жӀарийн дин, я цхьана тӀулган Ӏибадат, малхан, баттан, башхо яц. Уьш ша дерриге хатта динаш ду. Цхьаболу керстанаха олу уггар керла дин, уггар къона дин ислам ду аьлла. И харцо ю, и бакъ дац. Уггар къена дин иза ислам дин ду. КхидӀа долу динаш ду уьш керла даьхкина. АллахӀегара доцуш царах цхьаллиг цхьаъ ислам дин бен. Ислам дин бен дац АллахӀера. Жуьгтийн дин цара шаьш юкъадаьккхина ду. ЖӀарийн дин цара шаьш юкъадаьккхина ду, тӀе а тухуш, тӀера дӀа а доккхуш. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, диънарг ислам дин ду. Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, диънарг ислам дин ду. Хийцаделларш цигахь хьукмаш ду. Аьлча хӀара хӀума хьарам ду, хӀара хӀума хьанал ду. ХӀокху динехь хӀара хьанал, масала, Мусас цхьа хӀума хьарам дина, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, и хӀума юханехь хьанал дина. АллахӀан пурбанца иза. Хьукмаш, ахкамаш хийцаделла, амма дин ца хийцаделла. Ислам дин и хӀун ду? Хьо хила ма веза АллахӀан муьтӀахь хилар, тӀеверзар, охьатаӀар цунна. Цунна бен Ӏибадат ца дар, дехар, тӀетовжар, хьукам цуьнниг бен ца хилар. Амма АллахӀа шена лаахь, тахана хьарам динарг кхана хьарам дора, кхана хьарам динарг тахана хьанал дора. Цу хенахь. Амма хӀинца шадерриге чекхдаьлла дӀаяздина ду, эхарт де кхаччалц кхин хьукмаш хийцалур доцуш. Аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу заманахь хьанал динарг хьанал хуьлу, хьарам динарг хьарам хуьлу. Шен бух болуш шен бен хӀинца кхин хӀумма тӀе а ца туху, тӀе а дӀа а ца доккху. Ислам дин дуьзина хьадаьлла ду, тӀе а тухур дац, тӀе а дӀа а доккхур дац, эхарт де кхаччалц. Аяташ ду дуккха а даьхкина, и массо а пайхамар ша берриге уьш хилара, ислам динехь. Муслимунаш. «وأنا من المسلمين», боху, масала, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Эс кепара, «ووصى بها إبراهيم بنيه». ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, весет дира боху ша дӀакхелхачу хенахь шен доьзална. «ويعقوب», иштта Якъуба, Ӏалайхиссалам, Исраил хилла цуьнан шолгӀа цӀе. «يا بني», хӀай сан доьзал, боху цо, «إن الله اصطفى لكم الدين». АллахӀа баккъала шуна билгалдаьккхина хаьржина ду шуна дин. «فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу ла а ма лейла, шаьш долуш бен бусалба, муслимунаш, ислам динехь долуш бен шу ма лейла аьлла ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, Якъуб-пайхамара, Ӏалайхиссалам. Цу тӀехь хӀун гойту? Ислам дин цу хенахь хилла. Цундела массара, массо а пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, диънарг иза ислам дин ду. Хийцаделларг хьукам бен доцуш. «وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم». И шайна жайна доьссина болу нах, жуьгтий а, жаӀарийн динехь берш а, уьш ша къовса ма ца белира, бекъа ма ца белира, шайна бакъдерг диъначул тӀаьхьа хьагӀ йолуш бен, хьагӀ бахьанехь бен. Аьлча, тхан къомах воцуш, кхечу къомах хӀунда ву и пайхамар? Даиман пайхамар тхуна вогӀуш волу, хӀинца кхечарна хӀунда веана? Ӏарбо хӀунда хилла иза, Бану Исраилехь хӀунда ца хилла аьлла, хьагӀ йина, хьагӀ йина. Масала, Забур тхан къоме деана дара Дауде, Ӏалайхиссалам. Таврат тхан къоме Мусага деана дара, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цара шайн да ву боху, Сухьуфи ИбрахӀим. ТӀаккха Къуръан кхечуьнга хӀунда доьссина, тхо реза дац, тхан хьагӀ ю аьлла дӀабирзина уьш. Цундела и хьагӀ хилла, кхин цхьа а бух боцуш, хьагӀ бахьанехь бух бирзина дӀабахар боху уьш. ХьагӀ бахьанехь. Бакъ доллушехь, шайна хуушехь иза шайн къомах вац аьлла. «ومن يكفر بآيات الله», ткъа мила валахь АллахӀан аяташца керстанал деш верг. АллахӀан аяташ шина декъе декъалуш ду. Кавния, шарӀия олуш. Дуьнен чохь лелаш долу аяташ, Дала даийтина долу аяташ. Дуьнен чохь лелаш дерш, масала, уьш Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, Ӏаса, Мусага, Ӏалайхиссалам, Ӏаса хилла, охьакхоьссича, цуьнах текхарг хуьлуш. Юханехь цо цӀоган дера хьаэцча, юханехь ша ма яра Ӏаса дӀахӀуттуш. Эцу кепара, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, «وأحيي الموتى بإذن الله». Елла хӀума денъеш хилла цо Делан пурбанца. «وأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله». Я поппар хьаоьций, цуьнах хьоза а до, я чу хӀуп олий, чу са кхоллий, хьоза тӀема долуш хилла. Иза Ӏийса муӀжизат хилла, Ӏийса-пайхамар хилар билгало хилла, амма дуьнен чохь цунна делла. Цара леладеш хӀума. Эцу кепара Муса, Ӏалайхиссалам, куьг хилла, цо чета а доьккхина хьадаьккхича, цо нур тухуш, инзаре чӀогӀа. Дала делла хилла цунна. Юханехь чета доьлча, тӀаккха юханехь куьг ша ма-дарра дӀа а хӀуттуш. Пайхамаршна, эцу кепара вай пайхамарна, Ӏалайхиссалам, Дала делла муӀжизат. Цо бутт баьккхина, тӀаккха цуьнан шина пӀелга юкъара хи хьала а даьлла, тӀаккха шур луш боцуш болу агӀар, инзаре боккха шим хилла, шур йоьссина цуьнга, иштта кхидӀа дуккха а. И дуьненан аяташ олучун, дуьненан муӀжизаташ, дуьненан белгалонаш шен пайхамаршна а елла. Хаийла, пайхамаршна бен уьш Дала елла а яц. Нагахь санна милла валахь а цхьамма, хьенех, масала, я тӀема волу, цо и элп-лам а я хӀокхугара догӀу кхочуш, иза Дала, Сулайман пайхамарна бен, Ӏалайхиссалам, масала, делла дац. Кхечарна и делла дац. ТӀаккха нагахь санна шаьш кхечо и делла бахахь, догахь дерг хаа бахахь, шегахь хӀинца цаьргахь санна хилла долу муӀжизаташ ду бахахь, хӀокхахь волуш ша бӀеннал тӀе догӀу воьду бахахь, иза АллахӀана тӀехь кхуллуш йолу цӀе ю, иза бакъ дац, иза харц ду, иза ширк ду, иштта дийцар. ХӀунда аьлча, «Ва ма кана ли расулин ан яътия илла би изниллахӀ». Цхьаьллиг цхьана пурба ма дацара ша пайхамар ву аьлла ван, АллахӀан пурбанца бен. И ша долу муӀжизат шен пайхамаралла АллахӀе бен луш дац. Амма тӀаьххьалера пайхамар, иза элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьалера муӀжизат сайна цуьнца дӀадевлла. Уггар доккха муӀжизат цхьаъ а иза Къуръан ду. ШарӀийя иза Къуръан ду. Аьлча аяташ даьхкина. И аяташ шаьш белгало хилар хӀун белгало ю хьуна аьлча, 400 шо дӀа а даьлла, 1500 шо доладелла, цхьаьллиг цхьа хьаьрк тӀе а ца тоьхна, тӀе а дӀа а ца яьккхина. Ша ма-дарра хьадогӀуш ду хӀара. Керста наха цаьрга хийца хӀара деллехьара, цара хӀара Къуръан хийца дина хир дара, Ӏийса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, деана долу Инжил санна, цул хьалха деана долу Муса пайхамаре, Ӏалайхиссалам, Таврат санна, цаьршинна юккъехь деана долу Забур санна. И кхоъ а жайна цара хийцина, тӀе а деш, тӀе а дӀа а доккхуш. ХӀунда аьлча АллахӀа дош ца деллера, уьш лардийр ду аьлла. ХӀунда аьлча и кхоъ а жайна дара деана цхьана ханна, цхьана къоман. Цхьана ханна, цхьана къоман. ХӀокху хенахь, хӀокху къоман аьлла. Дуьненна массарна а деана дацара. Бану Исраилина деана дара. Амма Къуръан эхарт тӀе кхаччалц а деана ду, массарна а деана ду. И ши бахьана долуш, я кхин а бахьана долуш, доцца аьлча коьртаниг уггар а хьалха и ши бахьана долуш, Дала Къуръан лардеш ду. Цундела керста нахега тӀе а ца толо, тӀе дӀа а ца даккхало. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьа ма-дарра, вай кхидӀа деша а доьшуша, Ӏама а деша схьадогӀуш ду хӀара. «Ва ман якфур би аятиллахӀи», ткъа милла валахь а, АллахӀан аяташца харцонца керстанал деш верг, аьлча къобал ца деш верг, шайна гуш яхь иза, «фа инналлахӀа сариӀул хьисаб», баккъалла АллахӀ ва ма ву чехка хьесап деш. АллахӀа чехка хьесап дийр ду эхарт дийнахь ийман диллина болчу нахана. Масала, цхьаболчу нахана, хьесап ца деш ялсамане бохуьйтур бу Дала. Аьлча ша шуна гечдина аьлла. Цхьаберш цхьа жиммал хьесап дийр ду царна. Цхьаболчаьрга барт ах дийнахь хоттур бу. Цхьаберг и хаьттина ца болуш цигахь латтор бу. Церан къиношкий, церан иймане хьаьжжина хир ду и шадерриге. Амма дуьнен чохь хьесап, и тагга волавелла лелаш я Далла Ӏеса волуша, Дала даийтинарг тӀе а ца лоцуша, Дала цӀеххьана хьалоцу иза. Цамгар туху я муьлхха цхьа бахьанца. Ткъа вуьшта мел дукха и ваьхчи, и бӀешарахь бен вехар вац, амма хӀора дийнахь и къанлуш ву. ХӀора дийнахь и къанлуш ву. И къанваларца цуьнан хӀуттарш къанло, цуьнан хьекъал оьшу. И даима лело везаш хуьлу. Цундела Делан хьесап ду цунна тӀедогӀуш. ТӀаккха лазарш хуьлу цуьнан хӀара важа, хӀара молха, важа молха молуш. Делан хьесап ду цунна, Дала хӀинцале чӀир оьцуш ю цуьнгара. Шена езарг яа йиш ца хуьлу цуьнан, шена луъучу ваха йиш ца хуьлу цуьнан, шена луург дан йиш ца хуьлу цуьнан, хӀара ца мега, хӀара иштта, хӀара вуьшта. Хьалха санна дац хан бохуш. И шадерриге Дала цунна деш хьесап ду хӀокху меттехь. Цо дилла ма-дезара ийман ца диллар бахьана долуш. Амма бусалбачуьнца и хилахь а, и лазарш, цунна и меле долуш хир ду. Эхарт дийнахь дӀавале, Дала иза дуьнен чохь а цхьа лазарш хилийтина, и лазарш бахьанехь цуьнан къинош геч а дина, эхарт дийнахь и цӀена хилийтархьама хуьлу и бусалбачуьнца, амма керстачунна цунна бекхам беш хуьлу. Эхарт дийнахь кхин доккха Ӏазаб а луш цунна. «Фа ин хьаджжука», нагахь санна, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьца цара къовсам бахь, хьоьга ша даийтина долуш долу аяташца бакъ дац, харц ду аьлла тӀе ца лоцуш, «факъул», ахь алахь цаьрга: «Асламту», со муьтӀахь хили сайн Делан, сайн Далла. Ас тӀелеци лаца ма-дезара ислам дин. «ВажхӀия», сайн юьхь ас ерзи АллахӀан тӀе. Аьлча со АллахӀан тӀе вирза. Аш шайн луург леладе, со сайн АллахӀан тӀе верза. ТӀелацахь шун ду шун, ца лацахь шун ду шун дин. «ЛиллахӀи», АллахӀан тӀе верза со аьлча, кхин цхьаллиг цхьанна тӀе а ца верзо. Цо хӀун гойту хьуна аьлча: «ودوا لو تدهن فيدهنون». Царна лаьара хьо шайна кӀеда хила, тӀаккха уьш хир бара хьуна кӀеда. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ислам дино шена юккъе хӀумаш деттал ца магадо. Аьлча, аххал хӀокхура дин лелор ду вай, делахь аххал хӀара лелор ду вай. Аххал шарӀ лелор ду вай, амма ю аххала важа хьукум ле. ХӀан-хӀа. АллахӀа и магуьйтуш дац. Ша дерриге а хир ду боху Дала шен шарӀ. ХӀокхуьнга кхойкхуш, амма ву АллахӀе кхойкхуш. ХӀан, боху Дала, ахь нийса шега бен кхойкхур вац. Ахь шеца кхечуьнга кхайкхахь, я кхечуьнга кхайкхахь, и шиъ а ша хьоьца ширк лорур ду, ша и къобалдийр дац, боху Дала. Шеца бен хила йиш йолуш дац Ӏибадат цхьа а хӀума. Шена юкъахь цхьа а ветта йиш йолуш вац, боху Дала. Цундела боху: «فقل فإن حاجوك», нагахь санна уьш хьоьца къовсалахь, бакъдерг тӀе ца лацахь, ва ма везара ша цхьаъ цара ца вахь, «فقل», ахь алахь: «أسلمت», ас ерзи, со вирзи, «وجهي», сайн юьхь, «لله», АллахӀна тӀе. И бохург хӀун ду? Хьо вуьшта тӀеверза бохург дац и. Сан Дала хьанал динарг ас и ди, хьарам динарг ас и ца ди. Ша хӀара цхьаъ хьаоьцуш, важа цхьаъ дӀатоттуш со ца лела. Сайн дезахь, ца дезахь Дала тӀелаца аьлларг, ийман дилла аьлларг, ас ийман дуьллу, тӀе а лоцу. Сайн дезахь, ца дезахь Дала тӀе ма лаца аьлларг, ас дӀа а тотту. И боху Дала. Аьлча ша верриге а АллахӀна тӀевоьрзуш ву. «أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض». Аша цхьа дерг тӀелоцуш, важа дерг тӀе ца лоцуш ду шу? Иза жуьгтийн хӀума ду. Дала иштта къобалдеш дац ийман. Ийман дуьззина лоцуш ду тӀе. Верза ма-веззара лоцуш ву тӀе. Масала, ахь ламаз де, ламаз де, кхо ракат ца до, я пхи ракат ца до. Хьайна гайтина долу, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, диъ ракат до. ТӀетохахь, тӀера дӀадаккхахь, хьан ламаз къобал дац. Эцу кепара АллахӀна деш долу кхидӀа долу Ӏибадаташ. ТӀе ца туху, тӀера дӀа а ца доккху. ТӀетохахь, хьан ламаз къобал дац, хьан Ӏибадат къобал дац. ТӀера дӀадаккхахь, хьан ламаз къобал дац, хьан Ӏибадат къобал дац. Дала гайтинарг бен дац Ӏибадат. Цхьаллиг цхьаьна бакъо яц АллахӀан Ӏибадатан тӀе, тӀетоха, тӀера дӀадаккха. Иза хир ду керстанал. Нагахь санна цо ша и да гӀерташ дахь. Амма нагахь санна цо и галваьлла дахь, тӀаккха и хир дац и кхето веза. «ومن اتبعن», иштта суна тӀаьхьахӀиттинарш а боьрзу АллахӀан тӀе. Кхечунна тӀе а ца боьрзу уьш. Аьлча Дала де бохург до, кхайкха цуьнга бен ца кхойкху, деха цуьнга бен ца доьху, товш цунна бен тӀе ца товш, хьукум цуьнниг бен ца леладо. Кхин хӀума тхо къобалдеш дац. «وقل للذين أوتوا الكتاب», иштта ахь алахь, шайга жайна доьссина болу жуьгташка а, жаӀарийн динехь болчаьрга а, «والأميين», язъян а, еша а ца хууш болчу эцу Ӏарбойн мушрикашка а: «أأسلمتم», аша ислам дин тӀелоций? Шу бусулба хуьлий? «فإن أسلموا», нагахь санна цара ислам дин тӀелацахь, уьш бусулба хилахь, «فقد اهتدوا», уьш декъала хуьлий, уьш нийса некъа тӀе бевлли, уьш нийса некъа тӀе бевлли. Эхарт дийнахь дӀабахча шаьш, ялсамане гӀур долуш, жоьжахатин кӀелара бевр болуш, декъала хир болчу некъа тӀе бевлли уьш. «وإن تولوا», нагахь санна цара букъ тухий цу нийсонна, цу нийсонна цара букъ тухий тӀе ца лоций, «فإنما عليك البلاغ», хьо шектахь ма вала, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар бен дац. Хьуна тӀехь дерг бакъдерг бен дӀаалар дац. Бакъдерг бен дӀаалар дац. И тӀелацийтар шена тӀехь ду. «إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء». Баккъалла ахьа нис ма ца во цхьа а, делахь АллахӀ ву нисвеш верг. Хьуна тӀехь дерг дӀаалар ду. ХӀара хьарам ду, хӀара хьанал ду. ХӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац. ХӀара ширк ду, хӀара Делан цхьаъ вар ду. ДӀааьлча хьан ваьлла хьо. Кхин хьуна тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума дац. «فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد». Баккъалла АллахӀ ша ва ма ву, гуш шен лайш, цара дийриг, цара олург, церан даг чохь дерг. Шех къайла а долуш, церан цхьаллиг цхьа хӀума дац. Къайлах кӀел тӀе хуьлу хьажош болу бӀаьрг шена, «خائنة الأعين وما تخفي الصدور». КӀел тӀе хуьлу хьежош болу бӀаьрг а, даг чохь лечкъош дерг а, кийрахь лечкъош дерг а, деш дерг а, шуна дицделларг а, ша дерриге а шена хууш ма ду. Шех шу къайладаьлла цхьа хӀума дац. Нагахь санна вай лелош долу цхьацца долу хӀума Далла хууш ца хилча, и дакъа Деле ца хуьлу. ТӀаккха Дала ша долу хӀума а лелош ца хуьлу. Амма АллахӀанна цуьнах къайлаха долуш цхьаллиг цхьа хӀума дац. إن الذين كفروا بآيات الله. КхидӀа боху Дала: баккъалла а керстанал динарш АллахӀан аяташца. Вай элира аяташ шина декъе декъало аьлла. Кавния, шарӀия. Пайхамаршкахь хилла долу муӀжизаташций, тӀаккха шарӀия, Дала Къуръан чохь даийтина долу аяташ. Ша долу аяташ, масала, Таврат, Забур, Инжил, Къуръан, и ша дерриге АллахӀан къамел ду. АллахӀа аьлла, Цо дийцина, шен аларехь, шен кепарехь Цуьнан къамел ду. Амма хӀара доцург, и жайнаш доцург кхин АллахӀан дуккха а ду къамел, вай хьалха ма-аллара. Амма вайна девзаш дерг хӀара бен дац, вуьшта АллахӀан къамел дукха ду. Хьадисул къудсехь ду АллахӀан къамел, баккъал долу хьадиси къудсехь. Амма Ӏеламнаха, масала, аьлла, хьадисул къудсийний Къуръан юкъахь хӀун башхо ю аьлла, башхо яц боху. Хьадисул къудси АллахӀа аьлла ду, цуьнан дош. Амма иза хьадисул къудси санна хьадеана. Хьадис санна хьадеана. ХӀара Къуръан чуьра аят санна хьадеана. Иза а, ваза а шиъ а АллахӀан къамел ду. إن الذين كفروا، إن الذين يكفرون, баккъалла а керстанал деш берш, بآيات الله, АллахӀан аяташца, билгалонашца, Къуръанца, ويقتلون النبيين بغير حق, иштта хьакъ боцуш, пайхамарш бойуш берш. Хаттар кхоллало, пайхамар вен хьакъ хуьлу, ца хуьлу? Кхузахь хьакъ а доцуш аьлла, кхин цара деш дерг кхин эрча доккхуш бохуш ду боху Ӏеламнаха иза. Ачи, шайн бакъо йоццушехь ду аша пайхамарш бойуш. Жуьгташа 300 пайхамар вийна цхьана дийнахь. Цхьана дийнахь 300, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 300 пайхамар вийна, шайна ваийтина волу. Юханехьа цара сархьо той хӀоттийра. Шаьш динарг хӀумма а дац доцуш, Ибн Касир тафсирехь. 300 пайхамар вийна цара, шек таӀ боцуш. Цундела Дала царна и тӀехтухуш боху. بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق, бакъо йоцуш, шайн нийсо дӀакховдо баьхкина болу пайхамарш байара цара. Тафсирехь 300 пайхамар вийра боху цара цхьана дийнахь. Цу хенахь муха хилла хьуна аьлча, цара пайхамар воьлу, царна пайхамар вогӀу, царна пайхамар воьлу, царна пайхамар вогӀу. Иштта. Цара уьш бойуш. Шайна муьтӀахь ма ца хиллина. Таханлерчу дийнахь муха хуьлу хьуна аьлча, Ӏелам нах шайна герга, шайна муьтӀахь бан гӀерташ хуьлу нах. Шаьш бохург деш, шайна луъучу кепара хьанал деш. Цундела таханлерчу дийнахь галбевлла болу нахана тӀаьхьахӀиттина хуьлу алсам нах. Хийла Ӏеламстаг хир ву хьуна дукхачу наха лоруш, дукхачу нахана везаш, паргӀат а Ӏаш. ХӀунда хьуна аьлча, цуьнга хӀара хьанал дуй, хӀара хьарам дуй олий хотта, нахана юккъехь хӀун ду хьажа? Юкъа барамехь Дала бохург дӀа а тоттуш, хӀара иштта мегаш, баккъалла мегаш доцуш долу хӀума а, хӀара иштта вуьштта аьлла, хаза куц кепе кечдо я, иштта хилча маслаӀатехь хӀара мегар ду, хӀунда аьлча зама хӀара ю, важа ю, кхин ю олий, цхьа дӀаса а нисдо я, цо и хӀума магадо. Мегаш доцург даиман ду мегаш доцуш, тавхьидехь дерг, Дела цхьаъ вар тӀехь. Дела цхьаъ вар дӀасатоьттуш дац. Дела цхьаъ вар дӀасатоьттуш дац. Иза до жижиг даар санна, кхидӀа йолу яам яар санна, бедар лелор санна хӀума дац, Дела цхьаъ вар. Дела цхьаъ вар, и хьалха санна хӀума да, и тайпа хӀума дац, и дуьненан санна хӀумаш дац уьш. Дела цхьаъ вар цхьанхьа дӀасатоьттуш дац. Дела цхьаъ вар ша ма-дарра охьадиллина ду, иштта хилча Дела цхьаъ вар ду, хӀара хӀума дича Дела цхьаъ вар доха ду-кх аьлла. И дӀасатоьттуш дац. ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس. Иштта юха пайхамарш тӀаьхьа а хӀиттина, цара бохург, цара деана долу Ӏилма хьа а эцна, Ӏама а дина, и дӀадуьйцуш болу, бакъдерг дӀадуьйцуш болу нах а бойу. Ӏелам нах. И Ӏелам нах бойу, боху Дала. Бакъдерг дӀадуьйцуш болу, и нийсо дӀаюьйцуш болу нах бойу. ХӀунда? И нах дукха болчарна ца беш, царна ала хӀума карадо. Ӏилма дукха даций, хӀокхахь ца дешний, тӀаккха оццул бен ца дешний, хӀинца таханлерчу дийнахь кхин а атта даьлла. Цуьнгахь кехат даций, цуьнгахь кехат хилла, хӀинца кехат ца хилча, аят деша йиш яц хьан. Кехат ца хилча, хьо хӀинца хьафиз ца ву, кехат ца хилча, хӀинца хьан цхьа а хьадис ала йиш яц. ХӀинца иштта тӀедаьлла. Хьалха миччанхьа цхьа маьждиге охьа а хуьй, Ӏилма а Ӏамадой, Ӏилма юха дӀадийцар, хьалха иштта мегаш дара. Ткъа хӀинца хьо царна дӀа а вазвелла. ТӀаккха хьуна юханехь цара кехат а делла, юха и кехат деллачул тӀаьхьа юханехь и кехат а делла, юха и делча кхин цхьа кехат а делла, гена дала дезаш ду хӀинца. Юха ахь цхьа 10 шарахь юха лела веза хьан, тӀаккха ала пурба дала там бу хьуна Дала баккха аьлла. Иза а шайга харцо ю. Хьуна довза ма-дезара аят девзинчул тӀаьхьа, довза ма-дезара хьадис девзинчул тӀаьхьа, ахь и дӀаала дезаш ду. Хьоьгахь кхин цхьа а кехат далахь а дацахь. Эцунна тӀехь дуккха а далилаш ду. Масала, кхин хӀумма а ца хилча, Дала сурат Ясин чохь, вай хьалха вийцина и цхьа стаг: «وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون». Аьлла, инзаре цо беш болу хьехам буьйцу Дала Къуръан чохь. Эцу стаго бина болу хьехам буьйцу Дала Къуръан чохь. И стаг мила ву? Иза эчиг пхьор хилла. Эчиг пхьор хилла. Кхин цхьа а хӀума ца хууш. Кхин цхьа а хӀума ца Ӏамийна, цунна девзаш дерг эчиг хилла. И мичара даккха деза, и муха лала деза, цуьнах хӀун ян еза. Кхин цунна хууш Ӏилма дац. Амма цо шена пайхамарш баьхкина аьлча, эцу кхаа ведда, чехка ведда дӀа а вахана, царах ийман диллина, и меттахь ийман диллинчул тӀаьхьа хьехам бан дӀаволавелла иза. Дала иза хьастош ду кхидӀа дуьйцуш дерг. «قيل ادخل الجنة», цара и вийна, и Дала ша цуьнга ялсамане гӀо элира боху. И стаг хьехам бина, хьехам бар бахьанехь иза воь цуьнан къомо. «قيل ادخل الجنة». Дала цуьнга ялсамане гӀо элира боху ша. Ялсамане вахийтина. ХӀан, хьо Ӏелам стаг вац, аккха и хӀун ду ахь лелийнарг, хьайн ийман диллина дӀаваха везаш хир вара хьо ца боху. ТӀаккха Дала и стаг цара верна, оьгӀазло муха йина? Ша стигалара эскар ца даийтира боху Дала, и къам хӀаллакдан. ХӀунда аьлча эскар даийталлал хӀумаш яцара уьш боху. «وما أرسلنا من السماء جند، وما أرسلنا من السماء جند», ша стигалара эскар ма ца даийтира боху Дала, уьш хӀаллакбан. «إن كانت إلا صيحة واحدة». Жабраил малика а даийтина, Ӏалайхиссалам, цуьнга цӀох тохийтина, ша берриге хӀаллакбина Дала. ОьгӀазвахана АллахӀ, цара и стаг верна. Цхьана малике хӀаллакбайтина уьш. И шадерриге ийман диллина волу пайхамар вац хьуна иза. ХӀинца ийман диллина цо, амма ша и диллина долу ийман сиха дӀакхайкхина цо. ДӀадовзийтина цо. ДӀахьеха, хӀай нах, арадовла Дела цхьаъ вар чу довла, арадовла шайн Делаца накъост вар чуьра аьлла цо. Вукхара и тоьхна вийна, и Дала ялсамане вахийтина. Цундела эцу аято гойту кхин хӀумма ца хилчи, хьайна девзина долу аят, хьайна девзина долу хьадис, ахь и дӀадийца дезаш хилар, кхидӀа дерш хьуна ца довзахь. Кехат хила деза бохург, иза керла юкъадаьлла хӀума ду, иза къамел дац. «فبشرهم بعذاب أليم». Пайхамарш бойуш берш а, царна тӀаьхьахӀиттина, цара диъна долу Ӏилма дӀадуьйцуш болу, и нах бойуш болу, и Ӏеламнах бойуш болу нах а, царна массарна а кхаъ баккха ахьа, лаза а деш Ӏазап хилар. Ша Ӏарбийн маттахь башшир, бушра бохург дика кхаъ боккхуш долу хӀума ду. Ма дагахь санна бушра аьллехь, хьуна дуьйцуш дерг дика хӀума, дика хӀума ала гӀерташ ву иза. КӀант дуьнен чу ваьлла хьуна, я мах хилла хьуна, я доцца аьлча цхьа хаза хьан самукъадаьнна долу хӀума. И ала воллу хьоьга. Амма Ӏазап, лазош долу Ӏазап хилар хӀун кхаъ бу? И кхечанхьа муха ду: «ذق إنك أنت العزيز الحكيم». Хьан эца Ӏазап, хьо сийлахь чӀогӀа ма вайца, боху Дала, жоьжахати чохь волчуьнга. Хьо сийлахь ма вайца, аьлчи, масала, вай муха олу къамелехь, хьо чӀогӀа ма вайца, олий, ца вешаш. Эцу кепара бохуш ду и Дала: кхаъ бу шуна, царна оттар еш чӀогӀа, кхаъ бу шуна, шуна лазош Ӏазап хилар. ХӀунда? Уьш бехк боцуш пайхамарш байина цхьана хенахь. Таханлерчу дийна тӀе кхаччалца бехк боцуш Ӏеламнах бойуш. Царна шаьш гӀончой хила дезачу меттина шу царна мостагӀой ду. Шу царна гӀончой хила дезаш ду. Массо а агӀор, кепара. Амма шу царна мостагӀой ду, боху Дала. Цундела шуна лаза деш Ӏазаб хир ду. Эцу кепара хӀоранна тӀехь ду, важиб, фарз ду, ша ца дийцахь, и дуьйцуш волчу Ӏелам стаганна гӀо дар, массо а агӀор кепара. ХӀунда аьлча Дала эцуьнга хӀоранга барт хоттур болуш бу, ахь хӀун дира, стен тӀехь гӀо дира ахь цунна аьлла. Цхьа шеко яц цу тӀехь. И барт хоттур болуш бу, цундела хӀораммо шена цу тӀехь дала жоп хила деза. Ша верг дийца хууш хийла Ӏелам стаг хуьлу, амма дийца ца хууш. Иза цуьнан бехк хир бац. Амма шега дийца а луш, дийца а хууш волчо дийца деза, ца хуучо я дийца ца лучо муьлхха лаьцна цхьа дакъа лаца деза. Шена Далла гергахь дала жоп хилийта. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. И нах бу уьш, боху Дала. Эцу пайхамаршна, эцу Ӏеламнахана тӀе куьйгаш кхийдош болу нах бу уьш. Эхарт дийнахь шайн Ӏамал шайгий хӀаллакьхила яг дӀаер йолуш. Аьлча церан дика Ӏамалш ю. Таханлерчу дийнахь цо маьждиг дина хила там бу, боберан гӀо дина хила там бу, цомгушчунна, къечунна, мискачунна. Цо дуккха диканаш дина хила там бу, нахана сагӀанаш делла хир ду цо. Декхарх стаг декхарх ваьккхина хир ву цо. Цуьнан дукха диканаш хир ду. Амма Дала хӀун боху? Ша цуьнан Ӏамалш хӀаллакйийр ю, ягор ю дуьнен чохь, эхарт дийнахь. وما لهم من ناصرين, эхарт дийнахь цу пайхамаршна, таханлерчу дийнан де кхаччалц Ӏеламнахана, нахана тӀе куьйгаш кхийдина болу нах барий? Царна уьш кӀелхьарбаха эхарт дийнахь цхьа а хир ма вац. Уьш Ӏазабах кӀелхьарбаха цхьаллиг цхьаъ хир ма вац. إن العلماء ورثة الأنبياء. Баккъала Ӏеламнах, уьш пайхамаршна верасой бу боху. Таханлерчу дийнахь кхин пайхамарш бохур болуш бац. Амма таханлерчу дийнахь Ӏеламнах бу бохуш. Дукхах берш бохкабеллахула, галбевллахула, тилабеллахула. Цхьа наггахь берш бен ца бовлу, бакъдерг дӀа а олуш. Царна ала хӀума а хуьлу. Я Ӏилма дац, я кхетам бац, я цигахь хӀара чекх ца яьккхина, тахана хӀинца кхин говза хьекъале ма бевллийца нах. ХӀара ду, важа ду, и ду, догӀуш ду, жима ву. Масала, суна доцца аьлча, сан 15 шо долчу хенахь хаар суна АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкха ца мега. Ас шена далил далийча, وقال ربكم، ас шена далил далийча, وقال ربكم ادعوني أستجب لكم, хьан Дала боху хьоьга, шоьга, шега бен ма кхайкха аьлча. ولا تدع مع الله أحدا, иштта АллахӀ боху, АллахӀца цхьаллиг цхьаьнга ма кхайкха аьлча, أحدا аьлча, дийна а, елла а, массо а хӀума йогӀу цу чу. Пайхамарш, эвлаяаш, мел болу дика нах боху цу чу, цу аятан чу, ша воцчуьнга кхечуьнга цхьаллиг цхьаьнга ма кхайкха аьлча, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Хьан Дала боху, жиннаш я адамаш ша ма ца кхоьллина шена бен Ӏибадат дан аьлча, الدعاء هو العبادة, кхайкхар иза Ӏибадат ма ду аьлча, Ӏибадат тӀаккха АллахӀна бен дан мегаш дац аьлча, кхайкха АллахӀе бен мегаш дац аьлча, цуьнан шадолу далил хӀун дара? Хьан балдаш тӀехь хьан ненан шура юкъа а ца елла. Эццахь цо шадерг дӀадаккхи аьлчи, со харц хилар бакъо цуьнан хӀун ю? Со жима хилар ю. Ша йолу бакъо и яра цуьнан. Цундела хьуна ала хӀума карадо. Хьо жима валахь и олу хьуна, хьо воккха валахь важа олу хьуна. Амма хьо шек дӀа ма вала, ахь хьайн бакъдерг дӀадийца. Дукхаберш хьо ца везаш хир ву хьуна, хьоьца мостагӀалла долуш хир ду хьуна. Коьртаниг АллахӀа хьоьца гергарло дӀатесча царна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.